Ирыстоны хӕхбӕстӕ хуссарӕй цӕгатӕй у зӕдты бадӕн, дзуарджын бӕстӕ. Ӕдыппӕтӕй дзы ис 10 ӕмӕ рдӕг рагон куывддон бынаты, фӕлӕ уӕддӕр абоны дуджы ӕппӕт Иры кӕмтты хсӕн хицӕн кадджын бынат ахсы Хуры ком, Цъӕйы ком. Хуыдтой ма йӕ Ивардре ком дӕр, уымӕн ӕмӕ комӕн йе мбис 12 километр нымад у ӕрдзон кувӕндоныл, сыгъдӕг табуйаг зӕххыл. Рагон замантӕй фӕстӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ сӕ цымыдисаг, арф мидисджын кувыны ӕгъдӕуттӕ кӕм ӕххӕст кодтой, ахӕм. Нарты кадджытӕм гӕсгӕ дзы Хуыцауы цӕстысыгӕй равзӕрд Рекомы кадджын дзуар. Ивард Рекомы ахадындзинад ӕмӕ сусӕгдзинӕдты тыххӕй бӕстон фыста йӕ чиныг «Три слезы Бога-йы Дзанайты Слава. Ивар-Реком начинается от святилища Рагвастажа и до конца до Юлпата. Это святилище играет очень важную роль во всем комплексе Астинского святилища Реком. Мы восстановили его таким, каким оно было, полностью соблюдая размер, материал, и так же, как и Реком, построен без гвоздей. Отсюда начиналась тропа вниз под святилищем и продолжалась на Реком. По дороге на Реком было пять майрамов, полянок майрамов. Всего в общей сложности святилищ было семь. Шествие было праздничным, непринужденным, призывало паломника подготовиться к встрече со святым. Все ущелье, когда-то оно называлось не Цейское ущелье, как сегодня называется, а когда-то называлось оно Ивардриком. Иногда его называли Хурыком, но в данном случае тогда получается, что святилище и старый реком, и более поздний реком, современный реком, да, они находятся на всей этой территории. Храмы и праздники храмовые строились именно по солнечному календарю. Здесь мы видим часть камней, которые в свое время обозначали некое подобие солнечных часов. Вот мы видим. Если посмотреть теперь на поляну, которая, как и все святые места у Астин, чудесным образом не зарастают, детальное изучение его покажет, что здесь находилось огромное культовое сооружение. По контуру этой поляны каменная кладка, разрушенная каменная кладка. Она где-то метров 70 в диаметре. Для сравнения, современный реком это 25 метров в диаметре, сисамат. Здесь 70. Какое огромное сооружение это было. Слава куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй нӕ рагон фыдӕлтӕ дун-дунейы сконд ӕмӕ йӕ уагӕвӕрдтӕ зонгӕйӕ пайда кодтой ӕрвон сакралон символтӕй сӕ кувӕндӕттӕ аразгӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ заманы зӕронд Рекомы кувӕндон дӕр конд уыд зиккураты хуызы. Йӕ ӕддаг сисамад уыд тымбыл, сакралон геометримӕ гӕсгӕ дунейы символ, мидӕгӕй амад цыппӕрдигъон, зӕххы символ, астӕуӕй та бӕрзонд стелла, уӕлӕрвтимӕ бастдзинады символ. Ацы миназон кувӕндонӕн кӕд йӕ рагон систӕ ныккалдысты, йӕ ӕддаг хуыз аивта, уӕддӕр ӕнусты дӕргъы нӕ фесӕфт комбӕсты цӕрджыты хсӕн йе стыр кад, ӕмӕ йӕм абон дӕр цъӕйӕ ралидзгӕ мыггӕгтӕ ӕрвылаз фӕцӕуынц куывды. Кӕм ис Реком? Фыццагдӕр бадти мынӕ, йай уый йӕ бынат. Стӕм мах Хуыкъалыйы, мӕ фыдыуӕзӕгы, ацы бынат хуыйны Гуылгувӕн. Хуыйны афтӕ уый тыххӕй мӕ иу ӕрбаластой ардӕм, гуылтӕ-иу дзы куывтой. Мӕ йӕ ном дӕр уый тыххӕй хуыйны Гуылгувӕн. Мӕнӕ ахӕмтӕ гыццылтӕ, дынджыртӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ-иу ӕрбахастой мысайнаг, мысайнӕгтӕ-иу ныхсадтой. Йӕ куыд бахъуыды кодтон, сывӕллонӕй ам райгуырдтӕн, ам схъомыл дӕн, мӕ йӕ зонын. Ӕмӕ-иу дзы сӕвӕрдтой, ныхсадтой сӕ фыццаг бӕмбӕг-иу сӕ сыгъдӕг илитӕ. Исты урс йӕ сыгъдӕгӕй хъуамӕ бахӕццӕ уыдаиккой кувӕндонмӕ. Ӕмӕ-иу сӕ ӕрбахастой ардӕм мысайнаг, ӕртӕ гуылы, бӕгӕны, ирон бӕгӕны. Алчидӕр хастай, бабастой сӕ рӕсугъд хуынхӕссӕн тӕбӕгъы ӕмӕ-иу урс хӕцъилтӕ уыди уӕд. Мӕ-иу сӕ йом дзӕбӕх бабастой, рӕсугъд мӕ-иу сӕ хистӕр лӕг уыди, ам хистӕрӕн-иу бадтмӕ алкӕйы гуылтӕ дӕр куывта. Сыгъдӕг зӕрдӕйӕ скуывтой-иу сӕ. Цыдысты ардӕм афтиддӕр нӕлгоймӕгтӕ. Сылгоймаг нӕ цыд, сывӕллӕтты-иу ракодтой. Заргӕ дӕр-иу кодтой, хъазт дӕр-иу дзы уыди. Мӕ-иу уыди тынг кадджын куывд. Мӕнӕ йӕ ацы бынат, йӕ у именно. Кувӕндоны бынӕттӕ сты адон. Йӕ нӕдӕр нахъион ныхӕстӕ нӕй гӕнӕн, ам афтиддӕр ис сыгъдӕгзӕрдӕйӕ кувын. Ацы комы вообще дӕр раздӕр адӕм нӕ царди. Ацы комы уыди кувӕндӕтты. Мӕ ӕрбацыдысты, фӕкуывтой мӕ-иу ацыдысты. Ерой дӕр бахъуыды кодтон мӕ фыдӕй, мӕ фыд та йӕ фыды фыдӕй. Уыдонӕн сӕ фыдӕлтӕ куыд загътой, куыд сын ӕй бар кодтой, уыдон афтӕ кодтой. Уымӕ гӕсгӕ ай тынг кадджын, махмӕ тынг кадджын дзуар у, мӕ тынг бӕрзонд ӕвӕрд нӕм у. Мӕнӕ хъӕуы чи цӕры, ардӕм хӕстӕг кӕмӕн у, уыдон ардӕм ӕрбацӕуынц, йе рбыдыры чи цӕры, ардыгӕй ацӕугӕ, уыдон та бацӕуынц ортӕ фалейы, мӕнӕ турбазӕтӕ кӕм сты, уым скодтой дзӕбӕх йӕ къӕбиц, кӕм ӕрбадой адӕм, кӕм фӕкувой, ахӕм бынат цы скодтой, уым дӕр дуне адӕм вӕййы алы аз дӕр. Ам дӕр фӕкӕнӕм куывд, уым дӕр фӕкӕнӕм. Нарты кадджытӕм гӕсгӕ Хуыцауы ӕртӕ цӕстысыгӕй равзӕрдысты незаманты ӕртӕ рухс дзуары – Реком, Таранджелос ӕмӕ Мыкалгабыртӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ уыдис йӕхи сӕрмагонд символ – дзуар ӕмӕ йӕхи нысан. Афтӕ Рекомы цардахъты нӕзонынджын фыдӕлтӕ цӕттӕ кодтой рухсхӕссӕг хӕстонты. Сидӕны Мыкалгабырты сусӕг зонындзинӕдтӕ лӕвӕрдтой кувӕг лӕгтӕн. Таранджелосы та хъомыл кодтой зӕххӕн аргъ кӕнын чи зона, ахӕм фӕсивӕды. Реком, Мыкалгабыртӕ ӕмӕ Таранджелосы ӕртӕ диссаджы символы кӕддӕр ӕрцыдысты фидаргонд Рекомы дуары сӕрмӕ ӕмӕ сты ӕргом ӕвдисӕн, ирон адӕмы фыдӕлтӕ рагон ариӕгты идеологийӕ кӕй пайда кодтой ӕмӕ йӕ кӕй хъахъхъӕдтой се гъдӕутты мидӕг, уымӕн. Уыцы рагон зонындзинӕдтӕ ӕргом кӕнын райдыдтой мах дуджы фӕлтӕрӕн 1995 азы фӕстӕ. Рекомы хъӕдын бӕстыхай куы басыгъд, уӕд уый фӕдисы хъӕрау айхъуыст ӕгас Ирыстоныл. Адӕм цыма сӕ тарфынӕй райхъал сты, уыйау скуыста сӕ дадзинты фыдӕлты туг ӕмӕ сӕм равзӕрд ӕгӕрон ныфс. Зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд Дзанайты Славӕйы алыварс ӕрбамбырд сты ӕмӕ сӕхи хъаруйӕ сног кодтой Ирыстоны фӕрнджын, кадджын ӕмӕ цытджын Рекомы дзуар. Кувӕндон ногӕй саразынӕн бахъуыд ӕртӕ азы, ӕмӕ уыцы ӕртӕ азы йӕ аразджытӕн уыдысты куыд уды сыгъдӕгдзинады ӕмӕ хъаруйы фӕлварӕн. Уыдон ком дардтой дӕргъвӕтин рӕстӕг, хиуылхӕцгӕйӕ куыстой, архайдтой суанг хъуыдыйӕ дӕр сӕхи сыгъдӕг дарын. Кувӕндоны размӕ ӕппӕт хъӕдын ӕрмӕг фӕхастой ӕмӕ йӕ арӕзтой бӕгъӕввадӕй. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Рекомы хъӕдӕй арӕзт кувӕндон кӕддӕр ирон адӕмӕн балӕвар кодта Лӕгты дзуар. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый уыдаид цыппӕрдӕсӕм, фынддӕсӕм ӕнусты. Фӕлӕ Рекомы фыццаг кувӕндон фӕзынд уымӕй бирӕ раздӕр. Йӕ бындур уыд дурӕй амад. Цы бронзӕ конд дзаума дзы ссардӕуыд, уыдон дзурынц, йӕ равзӕрдыл 4-5 мин азы кӕй цӕуы, ууыл. Рекомы кувӕндоны раз уыд арӕзт дӕсгай цардахътӕ. Уым рагзаманты ахуыр кодтой фӕсивӕд кувыны ӕгъдӕуттыл, хӕстоны арӕхстдзинадыл ӕмӕ дун-дунейы сусӕгдзинӕдтыл. Кувӕндоны сӕрмӕ уыд симды фӕз, кӕддӕр ӕртӕ ӕмӕ дыууӕуӕладзыгон симд кӕм кафыдысты, ахӕм. Уый уыд зӕдты кафт, йӕ архайджыты уӕнгты тых ӕмӕ хъару чи ӕвзӕрын кодта, ӕнгомдзинад сын дӕтгӕйӕ ӕмбисонды рӕсугъд чи уыд. Зӕгъӕн ис ӕмӕ Рекомы аразджытӕн сӕ зӕрдиаг архайды тыххӕй Хуыцау кӕй балӕвар кодта фыццаг дӕгъӕл Ирыстоны ӕмбӕхст рагон зонады хӕзнадонӕй. Фыццаг хатт дыууӕ минӕм азы Иры фӕсивӕд скодтой Рекомы дзуары бӕрӕгбон рагон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕнӕ карз нозтӕй, ӕрмӕст бӕгӕныйӕ кувгӕйӕ, йе ппӕт цымыдисаг домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Сног кодтой дыууӕуӕладзыгон симды ӕмӕ куывды зарджыты ӕгъдау. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бӕрӕгбон рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕнын байдыдта ӕмӕ кӕны абоны онг. Уыимӕ кӕддӕриддӕр Рекомы фӕдонтӕ, йе гъдаухӕсджытӕ фыццаджыдӕр уыдысты ӕмӕ абон дӕр сты Цъӕйы коймаг мыггӕгтӕ. Реком куывдмӕ цыдысты ӕнӕхъӕн хъӕуӕй. Риу Реком бын фесты. Алы мыггагӕн дӕр дзы уыди йӕхи бынат. Цардахътӕ хуындысты. Мӕ-иу иу мыггаг, алы мыггаг дӕр хицӕнӕй бадтысты, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ цыдысты, нуазӕнтӕ хастой. Мӕнӕ дзы Ӕвзӕр нуӕзт исчи бакӕна, уый нӕ уыди, фӕлӕ-иу йӕ алы мыггаг дӕр йӕхи кой кодта, радзырдта-иу, мӕнӕ мах мыггаджы ой ис, мах мыггаджы ахӕм скъуыхт лӕг и, науӕд кӕрӕдзийӕн сӕ таурӕгътӕ кодтой. Иу ӕхсӕвыгон дӕр уым баззадысты, нӕлгоймӕгтӕ афтиддӕр. Мӕ-иу ацы мыггаг абон зарджытӕ кӕны, афгӕ кӕны, стод-иу кӕстӕртӕн уыдис мӕнӕ ацы фарс хуыдтой хъазӕн фӕз. Мӕ-иу дугъ уагътой, ноджыдӕр сӕм цыдӕр ерыстӕ уыдис. Мӕ-иу цы кӕс, цы мыггаг рамбылдта, уыцы ерыстӕ, уыцы кӕс, уыдоны кӕстӕртӕн уыдис Рекоммӕ бацӕуын. Мӕ-иу хъазт, зӕгъгӕ, чемпионат кафыдысты. Мӕ уыдон ӕмдзӕгъд кодтой, хистӕртӕ кафынц, зарынц, адон та ӕмдзӕгъд кодтой. Ӕрцы мыггаг рамбылдта уыцы ерыстӕ уыдон. Ӕндӕр дзы мӕнӕ адӕм иууылдӕр ӕрдӕм цӕуой, уый нӕ уыдис. Ӕрмӕстдӕр-иу дзы хистӕртӕ лӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ бынтон дӕлдӕр, устытӕ та ноджыдӕр дӕлдӕр. Фӕлӕ-иу сылгоймӕгтӕ-иу рацыдысты, фӕлӕ лӕгтӕ-иу къуырийон фесты. Уӕлладжыры комӕй нӕм цыдысты. Фӕлӕ йӕ куывды бон ссыдысты, уыдон ӕхсӕв нӕ лӕууыдысты ам. Йӕ куывды бон-иу сӕ тыгай кӕрдзынтимӕ ссыдысты, скуывтой-иу сӕ, бадты-иу ӕрбадтысты ӕмӕ-иу уадздысты сӕхимӕ. Фӕлӕ-иу хъӕуы цӕрджытӕ та къуырийон фесты. Куы ардайд, уӕддӕр ирон лӕгӕн арт бакодтам, арт фарсмӕ бадынц, зарынц, кӕмӕндӕр йӕ бон нал у, уӕд-иу йӕ нымӕты йӕхи ртыхта ӕмӕ-иу афынӕй кодта арты цур. Йӕ бынмӕ уыдис бахизын иу лӕгӕн. Ӕрыгон лӕппутӕ цы мыггагӕй донӕн-иу хӕлттӕ сыппӕрстой. Мӕнӕ ӕз куыд федтон, цалдӕр къӕцӕлы мыз иу саст. Мӕ саст чи сиса, уый-иу йӕ дзабыртӕ раласта ӕмӕ-иу сисы мидӕмӕ бахызти. Мӕ-иу мысайнӕгтӕ систа, ӕндӕр мӕнӕ ӕрхистӕр та алы мыггагӕн дӕр йӕхи хистӕр уыдис мӕ афтӕ ӕвварсдаргӕ сӕ никуы кодта. Ӕрдӕм-иу хъедмӕ чи хӕстмӕ чи цыди, науӕд армимӕ, уыдон-иу уырдӕм базнауӕд туджджын фӕсивӕд-иу мард бахордтой, ахӕм хабар фехъуыстон. Ард-иу бахордтой мӕ йӕ фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй куы ссыд, уӕд-иу куывды бацыдысты уырдӕм. Ер ма ахӕм таурӕгъ дӕр рыхъуыстон, мӕнӕ ам Дзалатӕй бинонтӕ цардис, мӕ зын цот нӕ цыди. Мӕ зын хистӕртӕй зӕронд лӕг ерӕй куыд йӕ фыны федта ӕви цы уыди, не зонын, фӕлӕ зын афтӕ зӕгъы, Реком бынмӕ кусарт акӕнут, мӕ цот рацӕудзӕн. Авдазджын цот нӕ уыди. Мӕ кусарт куы скодтой урс гал аргӕвстой, мӕ уый фӕстӕ бирӕ цот рацыди уыцы бинонтӕн. Азӕй-азмӕ Рекомы бӕрӕгбонмӕ цӕуын райдыдта фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм Ирыстоны алы кӕрӕттӕй. Уымӕ гӕсгӕ Цъӕйы хъӕутӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ бауынаффӕ кодтой комы фӕндагмӕ хӕстӕг саразын куывдмӕ цӕуӕг адӕмӕн иу егъау бӕстыхай, сӕ бон сӕхи дзуарыл бафӕдзӕхсын ӕмӕ иумӕ се ртыгай чъиритӕ скувын кӕм уа, ахӕм. Куывды бадӕг адӕмы номӕй сӕ кувинӕгтӕ ӕмӕ мысайнӕгтимӕ та дзуары бынмӕ цӕмӕй ӕрвыст цӕуой сӕ минӕвӕрттӕ, фӕсивӕды ӕмӕ хистӕрты хуыздӕртӕ. Уымӕй уӕлдай ацы бӕстыхай абон у цъӕйаг мыггӕгтӕн сӕ иугӕнӕг хӕдзар, кӕм у сӕ бон иумӕ уӕвын, уынаффӕтӕ хӕссын, сӕ кӕстӕрты кӕрӕдзиуыл бӕттын. Кӕд абон мыггӕгтӕ раздӕрау иумӕ сӕ фыдыуӕзӕгыл нал цӕрынц, уӕддӕр ардӕм сӕ бон у кӕдфӕнды ӕрбацӕуын ӕмӕ ам сӕ иудзинады, се фсымӕрдзинады фӕрнӕйдзаг ӕнкъарӕнтӕ бавзарын. Рӕстӕг куы вӕййы, уӕд мах дӕр ссӕуӕм, мӕнӕ ма дзы хистӕртӕй чи, мӕнӕ Валерик сӕ сӕргъыл, афтӕмӕй. Ӕмӕ фенӕм, ам хъӕутӕм дӕр схизӕм, уӕртӕ бынӕй дӕр, мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй кувӕндонӕн бынат дӕр скодтам, кувӕн бынат, цӕмӕй Рекомы бынмӕ зын бацӕуӕн у, мӕ чи хистӕр адӕймаг вӕййы, чи сывӕллӕттӕ, мӕ уыдонӕн се ппӕтӕн Рекомы бынмӕ зын бацӕуӕн вӕййы. Мӕ уый тыххӕй мӕнӕ комы иннӕ фарс скодтам бынат, мӕ уырдӕм ӕртыгай кӕрдзынтимӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ йӕ уым скувынц сӕ кувинӕгты. Уыцы фӕндӕн фӕзынди уый тыххӕй ӕмӕ ӕриу сылгоймӕгтӕ иу ран уыдысты, нӕлгоймӕгтӕ ӕндӕр ран. Молодежь ӕндӕр ӕмӕ ацы аз мах дӕр уым гыццыл ерыстӕ скодтам цӕмӕйдӕрты. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзыстӕм уыцы ерыстӕ дӕр ӕмӕ сӕ цӕмӕй иууылдӕр уыной сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй. Йе хистӕртӕ та-иу фалӕмӕ бынмӕ бацӕудзысты. Ай та скодтам уый тыххӕй ӕмӕ цӕмӕй нӕ адӕм иууылдӕр ардыгӕй чи ацыди, нӕ фӕлӕ канд ардыгӕй нӕ фӕлӕ йӕм чи кувы, уыдон кӕрӕдзи уыной ӕмӕ кӕрӕдзи дӕр хуыздӕр зондзысты, кӕрӕдзийӕн ӕгъдау кӕндзысты, аргъ кӕндзысты ӕмӕ йын иумӕйаг бынат уый тыххӕй скодта. Кӕстӕрты сӕхи тынгдӕр фӕнды. Карз нозт ма хӕссӕм, зӕгъгӕ, мӕ йӕ дзуары бынмӕ ма цом карз нозтимӕ. Бӕгӕныйӕ скув, сыгъдӕгзӕрдӕ мӕ дын дӕ куывд Хуыцау райсдзӕн. Рекомы дзуар, йе куы зӕгъӕм, уӕд ацы мыггӕгтӕ, мӕнӕ ам чи царди, уыдон афтид уыдон дзуар нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у Ирыстоны дзуар. Ӕмӕ нӕ иу дӕр, ӕвӕццӕгӕн, реком кӕны не ппӕты дӕр Ирыстоны адӕмы. Мӕнӕ ам цы адӕм фенын ис, уыдон алы кӕмттӕй вӕййынц, куы ма загътон, далӕ Дыгургомӕй уартӕ Хуссар Ирмӕты. Ӕмӕ нӕ ацы зӕд иу кӕны не ппӕты дӕр. Мӕ кӕстӕрты дӕр кӕрӕдзи хуыздӕр базонынц, уӕдӕ нӕ хистӕрты дӕр кӕрӕдзи арӕхдӕр фенынц. Дарддӕр дӕр афтӕ уыдзӕни, мӕнӕ иу кӕндзӕнис Реком. Ирыстонӕй зӕдты сӕрбадӕг, дам, у Реком, афтӕ фӕзӕгъынц. Реком, йӕ дӕле чызджыты дзуар, уый дӕле Мады Майрӕм, уыртӕ Уастырджийы кувӕндон нӕ ныхмӕ. Дарддӕр Мыкалгабыр, Аларды ӕмӕ Хуыцауы дзуар. Хуыцауы дзуар уал дарддӕр уардгӕй се ппӕтӕй дӕр. Стӕй ма и ам Стыр Хуыцауы дзуар. Мӕ уый у бӕрзонд, цӕуынц абон дӕр. Уымӕй сдзӕбӕх кодтой базӕронди, мысайнӕгтӕ кӕм ӕвӕрдтой. Мӕ фӕстӕмӕ скодтой. Мӕ йӕм ссӕуынц алы аз дӕр. Мӕн ӕрӕджы куывд уыди, мӕ йӕм ссыдысты, фӕкуывтой ам, фӕкуывтой, стӕй йӕм уырдӕм ссыдысты, мысайнӕгтӕ схастой, сывӕрдтой сӕ. Алы аз дӕр нӕм вӕййы бӕрӕгбон, Стыр Хуыцауы дзуары бон. Калгабырты кувӕн донмӕ уым дӕр вӕййы куывд дзы скӕнынц, фыстӕр дзы аргӕвдынц мӕ мӕнӕ реком. Йӕ у дзуар Мыкалгабырты, фӕлӕ йӕ махмӕ ма йӕ ӕндӕрхуызон дӕр хонынц галты дзуар. Мӕ иу ардӕм ӕрбацыдысты кувынмӕ. Мӕнӕ-иу взӕр рӕстӕг куы кодта, къӕвдатӕ уары, иу кӕны, иннӕ кӕны, уӕд-иу ӕртӕ кӕрдзыны скодтой, мӕ-иу ӕрбацыдысты, мӕ-иу фӕкуывтой, мӕ-иу рарӕстӕг кодта. Алы аз дӕр ын фӕкӕнӕм куывд. Адӕм дзы дзӕбӕх ӕрӕмбырд вӕййы. Алы аз дӕр куы йӕ фӕкӕнӕм, уӕд дзы вӕййы адӕм. Цъӕй ком хуымӕтӕг хӕххон зӕхх нӕу, фӕлӕ у стыр сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхст кӕм ис, ахӕм рагон табуйаг бынат. Тынг бирӕ фарнӕвӕрд ис Цъӕйы комы Хуыцауӕй арфӕгонд зӕххыл. Фыдӕлтӕ йын кодтой стыр аргъ. Ардӕм дзӕгъӕл цыд ничи кодта, чи-иу ӕрбафтыд, уый та йӕхи дардта куыд куывддон бынаты, нымд кӕнгӕйӕ, йӕхи зӕдтыл, дауджытыл фӕдзӕхсгӕйӕ. Абон уыцы рӕсугъд ӕгъдау хъӕуы раздахын ӕмӕ уырдӕм цы адӕмы фӕнды бафтын, уыдонӕн бацамонын йе гъдау, радзурын, фыдӕлтӕ кӕй дзырдтой, уыцы цымыдисаг сусӕггаг хабӕрттӕ.